Shalom. Selamat malam ma banta haganupan. Partonggoanta bani panorang on ai ma kebaktian partonggoan saresort Bekasi. Tongtong ipargogohi Tuhan hita haganupan bani situasi pandemi COVID-19. Sehat-sehat janah tongtong ihasomani Tuhan ibagas iananta bei. Ase homi partonggoanta, dear ase alat komunikasi inonaktifkon. Paima ipukah hita partonggoanta, ase saat teduh ma hita lobei. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 407 ayat 1. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger ma uhurmu bani Jahowa humbani gok ni uhurmu, ulang ma ho marpangunsandean bani pingkiranmu sandiri, bani haganup dalanmu ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, bona ni malas ni uhur, pasu-pasu pakon hagoluhan. Pujionnami do Ham bani panorang on, halani iojur Ham do hanami marsada-sada marhitei Tonduymu, gabe tarbahen hanami marhasadaon rap pakon hasomannami. Andohar ma marhitei parjumpahannami pakon Ham gabe itanda hanami, Ham do Tuhannami. Urupi Ham ma hanami bani tugas pakon tanggung jawabnami, laho mangambilankon hataMu bani goluhnami. Ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji hita use Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya 417 ayat 1 pakon 2. bani parlajouan. Martuah ma halak na tahan bani parlajouan, ai dob monang bani parlajouan ai, jala onni ma sortali hagoluhan, na dob pinarbagah ni Naibata bani na marholong ni uhur Bani. Jakobus 1 ayat 12. Urah tumang luar sahap humbanta panorang on, anggo ibagas hasusahan atap pusok ni uhur hita. Parlajouan humbani Tuhan ma on, hape ra do ai halani ibalosi hita hisap-hisap ni dagingta, atap halani lang manggoluh ibagas harosuh ni Tuhan hita. Atap hata na legan, sibolis do na manlajou hita, atap na sintong do ibalosi hita Tuhanta. Ai nini Jakobus 1 ayat 13, ulang ma adong na mangkatahon, sanggah na tarlajou ia, na tarlajou do ahu humbani Naibata. Memang ra do roh sungkun-sungkun humbagas uhurta sonon. Mase ma ihatahon apostel Jakobus tahan bani parlajouan, anggo seng dong parlajouan na bani pasal parlajouan na imaksudkon nini si Jakobus ijon. Halani dua masam do na tongtong mangiankon handirionta ai, malas ni uhur atap pusok ni uhur. Lang ongga rap dapot bani sada panorang on ibagas hadirion ni sada-sada halak, tapi na marganti-ganti do on. Halani na ijahani pe ai ra sonari bani hadirionta, boi ai padaohkon hita atap dalanta laho manundalhon Naibata. Tapi boi do dalan laho parapatkon hadirionta hubani Naibata. Gabe boi do ai parlajouan banta. Tergantung hubani pamakeanta do ai. Naha, boi dope na masa ai ipake hita manandai holong ni atei ni Tuhanta hubanta? Nini pangungkapon ai, sai bujur ma ho ronsi matei, dob ai berehononku ma hubam sortali hagoluhan in. Ase habujuron mamake haganup ibagas harosuh ni Naibata, mambahen na ibotoh hita, na dob monang hita. Habujuron na marisi haporsayaon, bahasa haganupan in ai ma idop ni uhur ni Tuhan. Sedo marhitei gogohta sandiri. Termasuk hamonanganta ai, ai ma idop ni uhur ni Tuhanta hubanta, marhitei pangkopkop ni Tuhanta Jesus Kristus. Ia do na pasirsirhon ronsi na mambagahkon ai hubanta. Ase pake hita idop ni uhur ni Tuhanta, laho manjalo hamonangan ronsi sortali hagoluhan. Kawakkon hita ma sitaronon ni Jesus, na dob manaluhon sitarononta. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan, sai pargogoi Ham ma ahu bani goluhku, pitah pangurupionMu mambahen hutandai holong ni ateiMu na banggal in, ase ulang madabuh ahu, tapi ase monang ma ahu halani pangkasomanionMu bani goluhku. Na gabe hasangaponMu ma in, janah na parapatkon hadirionku hu Bamu. Amen. Paima ijalo hita ambilan, puji hita use Tuhanta mandoding humbani Haleluya nomor 129 ayat 1 pakon 2. Shalom banta ganupan. Paima jalo hita hata ni Naibata, unduk hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani kuasa ronsi idop ni uhur-Mu na mangkasomani hanami. Boi hanami use marmalas ni uhur marhitei kebaktian partonggoan borngin on. Ihasomani pargogohi Ham do hanami, mambahen boi hanami secara bersama-sama, Bapa Inang ronsi niombah, sihol berbakti mamuji pasangapkon Ham. Halani ai Bapa do pasirsir hanami sihol manjalo hata-Mu. Ibagas Kristus Jesus, urupi pargogohi Ham hanami. Amen. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani partonggoanta borngin on, ibuat do i humbani 1 Raja-raja bindu 17, ayat 1 das hubani ayat 6, sonon ma ihatahon ijai. Dob ai nini si Elias halak Tisbi, na hun Tisbi, na i tanoh Gilead ai ma hubani si Ahab: Songon sintong ni manggoluh Jahowa, Naibata ni Israel, anjaha ahu jongjong i lobei-Ni, seng anjai roh nambur barang udan ibagas piga-piga tahun on, anggo seng parlobei ahu mangkatahon. Dob ai roh ma hata ni Jahowa hubani: Laho ma ho hunjon dompak hapoltakan, marhonop ma ho i lambung ni bah Karit, na hampit hapoltakan ni bah Jordan. Humbani bah ai ma ho minum, anjaha domma huhatahon kawak mananduhon ho ijai. Dob ai laho ma ia, anjaha ibahen ma romban bani hata ni Jahowa. Laho ma ia, anjaha marianan ma ia i lambung ni bah Karit, na hampit hapoltakan bah Jordan. Jadi marrohan ma bani kawak, mamboan ruti pakon gulei sogod-sogod, sonai homa bodari, anjaha humbani bah ai do ia minum. Ai ma dasni. Shalom. Hita ganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Kita mengetahui bersama, adong istilah ni na hurang jenges bani Raja Ahab na mamimpin bani panorang ai. Terkenal do istilah on mangkatahon Raja Ahab na so marahap. Mase isobut sonai? Karena kita tahu bersama, humbani orang tuani na margoran Omri, ilanjutkon bani harajaon na ipimpin Raja Ahab ini sendiri, bangsa Israel jatuh kepada penyembahan Baal. Na paling membuat bangsa Israel gelisah, domma adong nuansa atau ketidakenakan na itularhon, na iwariskon oleh Raja Ahab i tongah-tongah ni bangsa Israel na sebelumni lang ongga i terjadi, ai ma penyembahan Baal. Sehingga marhiteihon ni jiwa sombahon Baal ai, poros kepemimpinan ni Raja Ahab pe berporos bani dirini sandiri. Sehingga ongga do lang terkenal, ibangkuhon do kebun anggur ni Nabot demi untuk haporluanni sendiri. Padahal kebun Nabot itu adalah merupakan warisan yang tidak boleh dijual dan tidak boleh digeser kepada orang lain. Halani ai merupakan satu tradisi tongah-tongah Israel. Hita ganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, domu hujai ma i tongah-tongah ni kepemimpinan ni Raja Ahab, yang dilakukan Ahab domma buei mambahen sakit hati ni Tuhan. Dan hita na parlobei, dia melakukan penyembahan berhala. Na paduahon, na lebih tragis, Dia menikahi orang Sidon, istrinya yang bernama Isebel, sehingga pengaruh istrinya yang tidak mengenal Allah akan disebarkan di tengah-tengah Israel. Nah, terbukti holi, dia membangun dewa Asyera i tongah-tongah ni harajaon Israel. Bapa inang hinargai ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, domu hujon ma Nabi Elia tampil sebagai nabi, pasingatkon, memperingati Raja Ahab. Dan peringatannya memang benar-benar dari buah iman, buah kepercayaan Raja Ahab, Elia atau Elias tentang perbuatan Raja Ahab yang sudah menyakiti hati Allah, yang sudah membawa pengaruh buruk di tengah-tengah kehidupan bangsa Israel. Sehingga dia mengatakan dalam nats kita, isobut sonon ijai: Songon sintong ni manggoluh Jahowa, Naibata ni Israel, anjaha Ahu jongjong i lobeiNi, seng anjai roh namur barang udan ibagas piga-piga tahun on, anggo seng parlobei Ahu mangkatahon. Mari kita lihat betapa beraninya Nabi Elia mengingatkan Raja Ahab akan keberdosaannya, akan tindakan-tindakannya yang boleh disebut membawa kutuk di tengah-tengah Israel. Sehingga dia bernubuat, tidak akan berapa lama lagi, hujan tidak akan turun di negeri Israel dan di sekitarnya. Sehingga setelah menyampaikan, katakan, nubuatan dan juga pengalaman imannya, lantas apa tanggapan bangsa Israel? Bangsa Israel bukan malah bertobat, tapi mengejek Nabi Elia. Sehingga mereka semakin mengeraskan hatinya untuk memberikan dirinya menyembah Baal dan mengikuti perintah-perintah yang dilakukan oleh istri Raja Ahab yang bernama Isebel. Seolah-olah apa yang diinformasikan, diberitakan oleh Elia itu adalah konyol, sehingga tidak bermanfaat, tidak berpengaruh dalam kehidupan bangsa Israel dan juga kehidupan Raja Ahab itu sendiri. Tapi Nabi Elia sebagai nabi perpanjangan tangan Tuhan, dia mengingatkan bahwa Raja Ahab telah hidup dalam dosa. Cepat atau lambat, kalau tidak bertobat, dia akan mengalami akibatnya. Nah, Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ini juga penting dalam kondisi kita sekarang. Belakangan ini, memang ketika orang melakukan dosa atau melakukan kesalahan di hadapan Tuhan dan di hadapan sesama, seolah-olah kita banyak tutup muka dan tidak peduli, tidak berani memberitahukan dan mengingatkan, sehingga hal itu akan diteruskannya sehingga berkembang menjadi situasi kondisi yang tidak enak dalam kehidupan. Setelah itu, Elia meninggalkan Raja Ahab. Dia pergi ke Sungai Karit dan di sana Allah memelihara. Inilah nats kita yang menyebutkan, dob ai roh ma hata ni Jahowa hubani, laho ma ho hunjon dompak hapoltakan, marpolok ma ho i lambung bah Karit. Pertanyaannya, dia sebagai hamba Allah, nabi Allah, yang telah mengingatkan banyak, katakan, kejahatan yang dilakukan oleh Raja Ahab dan istrinya Isebel. Tetapi kenapa Tuhan menyuruh dia untuk lari dan bersembunyi dari Raja Ahab? Ini menjadi pertanyaan besar. Kenapa kira-kira? Rupanya, Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan menyuruh untuk bersembunyi karena Tuhan memberi hal-hal yang penting pada Elia, yaitu belajar taat. Yang sebelumnya, ya, barangkali ketaatan Elia dalam memberitakan, dalam menyampaikan apa yang dikehendaki Tuhan masih banyak dipengaruhi orang-orang di sekitarnya. Tetapi ketika dia pergi ataupun disebut lockdown, pergi ke satu tempat yang ditetapkan oleh Allah dengan waktu dan situasi yang berbeda dari sebelumnya, Di sana Elia dituntut untuk belajar taat. Dia lockdown secara pribadi. Artinya, akses kehidupannya dibatasi dan akses kehidupan berikutnya ditentukan oleh Allah. Nantinya, sungai Karit itu yang menjadi minumannya, dan burung gagak yang terkenal dengan misteri, tetap juga bisa dipakai oleh Tuhan mengantar makanan, roti dan daging selama lockdownnya si Elia di Sungai Karit. Belajar taat. Yang kedua, belajar bersandar hanya kepada Tuhan. Belajar bersandar hanya kepada Tuhan. Tentunya, kalau kita renungkan, setelah Nabi Elia lockdown ke tepi Sungai Karit, di sini yang menjadi kebutuhan, yang menjadi kehidupannya mutlak apa yang diinformasikan oleh Tuhan. Sehingga diharapkan lewat lockdownnya Elia di Sungai Karit ini belajar bersandar hanya kepada Tuhan. Yang berikutnya, dituntut juga kepada Elia supaya semakin dekat, supaya semakin mengasihi Tuhan, supaya semakin mampu memprioritaskan apa yang dikehendaki Tuhan. Nah, tentunya di tengah-tengah kesibukannya, di tengah-tengah perjuangannya, nantinya dia mengetahui, rupanya ketika dia bernubuat di hadapan Raja Ahab yang mengatakan 2-3 tahun hujan tidak akan turun, apa yang terjadi dalam kehidupan Raja Ahab berikutnya? Dia berusaha mencari dan dia berusaha ingin membunuh Nabi Elia. Karena apa? Semua yang terjadi ini adalah karena Elia. Itulah prinsip Raja Ahab. Sehingga dia mencoba mencari dengan serius, dengan segala persiapan-persiapan yang sungguh intensif supaya dapat membunuh Elia. Tapi Tuhan telah berencana sebelumnya me-lockdown secara pribadi Elia ke Sungai Karit, sehingga akhirnya rencana Tuhan, kasih Tuhan, dan penyertaan Tuhan setelah yang terjadi dalam kehidupannya, nantinya ini akan menjadi pengalaman iman bagi Elia. Nah, Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, dalam masa pandemi ini, banyak kesulitan yang kita hadapi. Barangkali kita juga bisa menghadapi tantangan kehidupan yang bersangkut paut dengan nyawa. Tapi mari kita dengar apa yang diperintahkan Allah, apa yang dikehendaki Allah dalam kehidupan kita. Yang jelas dalam nats kita, Elia berani mengingatkan Raja Ahab ketika dia telah menyakiti hati Allah dengan membawa bangsa Israel untuk menyembah berhala. Sehingga diingatkan akan terjadi kehidupan paceklik dengan kemarau yang berkepanjangan. Tapi Raja Ahab tidak menerima, sehingga dia terpaksa me-lockdown atas perintah Allah pergi Sungai Karit, dan Tuhan di sana menyertai. Nah, artinya bagi kita juga sebagai warga negara, mari kita ikuti apa yang diaturkan oleh pemerintah dalam memutus mata rantai pandemi COVID-19. Sehingga dengan demikian, rencana Tuhan, karya Tuhan akan semakin nyata dalam kehidupan kita. Suatu ketika, kita bisa mengalami, kita bisa menyaksikan, dengan datangnya krisis, ada berkat Tuhan bagi orang yang sungguh-sungguh mengasihi Dia. Yang terpenting, kuatkan, sandarkan, kasihi, dan cari Tuhan sebaik mungkin dalam kehidupan kita. Maka di sana Tuhan akan merencanakan segala sesuatunya demi untuk keselamatan kita dan demi juga terlaksananya kebenaran-kebenaran firman Tuhan. Banyak keterbatasan, tapi Tuhan punya rencana. Banyak juga pergumulan, tapi Roh Kudus berkarya. Banyak juga tantangan yang kita hadapi, tapi berkat Tuhan mengalir tetap bagi orang yang mencari dan mengasihi Tuhan. Ya, Tuhan memberikan kekuatan di tengah krisis pandemi yang kita hadapi, dan di keluarga kita, Tuhan memberi petunjuk sehingga arah dan tujuan kita tetap bisa sepaket seputar dengan Tuhan. Amin. Berdoa kita. Terima kasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu ihasomani pargogohi Ham hanami. Na ijalo hanami hata-Mu tongah-tongah ni partumbuan nami borngin on. Pos uhur nami Bapa. Kuasa ni Tonduy, ai ma gabe gogoh bannami, sehingga kehidupan nami tetap boi berlandaskan apa yang Tuhan perintahkan. Age terkadang sulit dipahami, tapi ketika kami taat setia, rencana Tuhan lebih indah, lebih menyelamatkan kami daripada rencana yang ada di dunia ini. Bila kami Bapa, berkati keluarga kami, berkati anak-anak kami, berkati pekerjaan kami, dan juga haganup na ihaporluhon hanami. Terlebih masa pandemi COVID-19, ase tetap hanami bergandeng tangan di hadapan Tuhan. Ibagas Kristus Jesus, jalo hanami di hadapan Tuhan. Amin. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 448 ayat 1 pakon 2. Pasonong hita, ase martonggo hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah hanami Bamu Tuhan. Halani tongtong dope Tuhan, borngin on ihapophon hanami pakon hasoman-Mu Tuhan. Boi hanami jorgit, sehat, halani idop ni uhur-Mu do Tuhan. Roh hanami Tuhan Yesus, hu lobei-lobei-Mu Tuhan Yesus, manadingkon haganup aha na ihorjahon hanami Tuhan. Halani malas uhur nami Tuhan, Ham do tongtong Tuhan mangurupi hanami, mangajari hanami, mambere hanami gogoh Tuhan Yesus. Halani ai Tuhan, tarpuji ma Ham bani ganup pamujian nami na ibere hanami Bamu Tuhan. On pe Tuhan, roh hanami Tuhan Yesus, haganup pelayan-pelayan-Mu Tuhan na hadir Tuhan, Ham ma tongtong Tuhan Yesus mangurupi, baik aha pe tugas ni sidea Tuhan, Ham ma Tuhan mambere gogoh Tuhan, hikmat Tuhan, terlebih Tuhan, ase boi iarusi hanami Tuhan in ganupan. Bapa, setiap na pelayan parhorja Tuhan, pasu-pasu Ham Tuhan, aha pe ihorjahon ni Tuhan Jesus, baik kecil besar, Ham ma na hadir Tuhan. Bapa, martonggo do hanami Tuhan, bani kuria Resort Bekasi Tuhan Yesus, na terlebih Tuhan Resort Bekasi na mangalami merduka cita Tuhan. Ham ma na hadir bani sidea Tuhan Yesus, mambere gogoh terlebih Tuhan, pangurupian terlebih Tuhan, penghiburan Tuhan. Ase tongtong keluarga on terhibur Tuhan. Baik keluarga Sintua Karmidi Purba, sektor 1. Age sonai Tuhan si orang tua, mertua dari Sandri Bintang, boru Sitorus. Age sonai homa Bapa Robert Sipayung, sektor 5, Bekasi, na lagi marpusak ni uhur. Ham ma na hadir Bapa, Ham ma na mangurupi sidea, manghibur sidea Tuhan, ibagas pusuk ni uhur Tuhan. Tongtong Tuhan, bere Ham sidea hikmat Tuhan, ase lambin margogoh sidea Tuhan, ibagas siganup ari-ari sidea Tuhan. Age sonai Tuhan Yesus bani rencana-rencana ni kuria Tuhan, iondoskon hanami do hu-Bamu Tuhan, ase Ham ma na bastu Tuhan, ijai Tuhan, terlebih ma i bani acara-acara seksi demi seksi Tuhan, terlebih ma i bani seksi Bapa Tuhan, na pesta seksi Bapa 8 November, Ham ma na bastu Tuhan Yesus mangurupi baik segala apa na ibutuhkan Tuhan, Ham ma na hadir. Age sonai Tuhan Yesus untuk seksi khusus pemuda Tuhan, untuk bulan Oktober, i Bekasi on Tuhan, urupi Ham sidea Tuhan, ase boi tongtong mardalan ibagas na dear Bapa. Age sonai Tuhan Yesus rencana-rencana pesta-pesta Natal Tuhan, Ham ma na tongtong na hadir Tuhan, bani memperingati hari kelahiran-Mu Tuhan Yesus. Ija pe hanami na maringanan na mangkorjahon on Tuhan Yesus, Ham ma hadir Tuhan, baik ibagas na saresort on Tuhan Yesus. Sonai do homa Tuhan, martonggo do hanami Tuhan, bani pemerintah nami, terlebih Tuhan bani presiden, haganup jajaran ni Tuhan, baik gubernur, wakil gubernur, RT RW Tuhan, Ham ma na tongtong Tuhan mambere gogoh na mardapot-dapot Tuhan Yesus, terlebih bani situasi Covid on Tuhan, ase lambin hanami ringgas Tuhan mamuji, pasangaphon Ham Tuhan, ase boi hanami tambah imun nami Tuhan, tongtong Tuhan mamuji Ham Bapa. Tuhan, terima kasih Bapa, terima kasih. Haganup Tuhan, parguru ni kuria Tuhan Yesus na lang tarsebut hanami, aha pe horja ni sidea, aha pe kekurangan ni sidea Tuhan, Ham ma na bastu, Ham ma na hadir Tuhan, mangurupi sidea, ase lambin hanjak-hunjak nari on Tuhan Yesus, boi hanami martumpu ibagas na sehat, ibagas na jorgi Tuhan terlebih Bapa. Terima kasih Bapa, terima kasih bani pangkasomanion-Mu Tuhan Yesus, bani borngin on Tuhan, boi dope hanami mangkorjahon sagala horja na iporsayahon Ham, terlebih ma ai Tuhan, pangidoan nami Tuhan, Ham ma na hadir tongtong Tuhan mangurupi hanami. Terima kasih ma Bapa, ibagas Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding use hita humbani Haleluya 453 ayat 1 pakon 2, irik ondoskon hita galanganta. Tuhan, hatundalan. Tutup hita ma ibadah partonggoanta, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu, na pinadas ni juak-juakMu. Pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami do dirinami pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami, na gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolagkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom ma banta ganupan, Tuhan memberkati.